Кампанія маладых людзей, у якой быў і 26-гадовы Мікалай Вяценя, адзначала Новы год у доме культуры аграгарадка Тамашоўка. Потым працягнула ў арэндным доме ў вёсцы Камароўка па вуліцы Цэнтральнай. Сам будынак знаходзіцца на ўскрайку гэтага населенага пункта. Як ужо высветлілі праваахоўнікі, у кампаніі па нейкай прычыне ўзнік канфлікт, і малады чалавек пасля яго знік у невядомым напрамку, без верхняга адзення. Пачаліся пошукавыя мерапрыемствы. Наваколле вёскі Камароўка Брэсцкага раёна. Сёння тут праходзіць спецыяльная аперацыя па пошуку знікшага 9 дзён таму 26-гадовага Мікалая Бяцені. Пошукі вядуцца ўсе гэтыя дні бесперапынна ў розных напрамках. Адпрацоўваецца шматлікія версіі. Вадалазныя службы і міліцыя ўжо праверылі мясцовыя вадаёмы. Цяпер да справы далучыліся і іншыя спецыялісты. Поисковые мероприятия проводятся ежедневно, начиная со 2 числа. Подключаются сотрудники МЧС, пограничные войска, а также военнослужащие 5526. Ежедневно порядка 50-60 человек задействованы на поисковые мероприятия. Особые приметы молодого человека – это светло-голубая рубашка, светлые джинсы и черные мокасины замшевые. Ушел он в неизвестном направлении. Основная версия – это несчастный случай. В том числе отрабатываются и другие версии, и поисковые мероприятия проводятся сегодня и до обнаружения человека. Да прафесіяналаў далучаюцца і валанцёры, якія прыехалі з розных куткоў вобласці. Увидел в интернете информацию ВКонтакте. На сегодня вот выходной выбрался. К 11 часам сбор добровольцев, скажем так. Будем помогать, чем можем. Приехал помочь ребятам. Может быть, что-то сегодня хоть получится. Мало ли что. Каждый день все-таки. Если есть люди, которые ходят, которые ищут, всегда найдут. Терять надежду никогда нельзя. Па законе, калі чалавек не будзе знойдзены на 10 суткі з моманту пачатку пошукавых мерапрыемстваў, узбуджаецца крымінальная справа па артыкуле забойства. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».